O interview bo tei bwswk ri sina hino je graduation complete wngmani ri naisukha yang waisa yang waisa khaprumwi mas maliya o chakri bo. Aw, age pori tongphuru le ma baba song chwngno chalok rikha. Tabuk chini daityo bwle chwng borokno kisa misa rang rok rinani. Aw, nini kok bo soino, akon chwngkhe tei bwswk ri sina hino, je jaga vacancy khali nuk, o jaga no ri naio. Na government ni na wngko private ni, joto jaga no ri naikha bwle. Chwng bo amtwi no manya, o Akash bo amtwi no manya. Tei buphuru mansinani chwngkhe. O, kubui no, Akash ni bo tini interview tong bwlasa. Takhon sok bai hai da bo. O ma satung tungmani. Hai, nar buphuru sok pai kha saro? O, chwng phaima balok kha ble. Nwng khai tamo aswk lekha sa? O chakri chakri akai kha. Line lokmani line. Amtwi hai job rokni bagwi sa line kolokma. O dunia o aswk da bekar bang khana. Pa, pa, pa. Graduation complete bo line kolok phu. O B.Ed khaijak, MA khaijak bo. Mwda mano maya ang le asa kwrwi kha. Akon, chakri ni bagwi tei bwswk khaisik sinai. Chwngbo chakri ni bagwi apply no khai tong bile. Hai phano tei alada lama to naitukna nangnai bile rang phainani. Akon tamle khaina ba chwng. Je kunu khainani se rang nango. A rang no chini oro kwrwi. Rang phainani lama. O rang phainani lama rutungna bo rang nango. Tabuk chwng chakri ni ulo khachik saoka. Aro to tabuk kaisa phano vacancy kwrwi. Ta business khainani, business khainani bo to rang nangnai bile. Boro se mansa go rang. Ang wansukmani, norok chwng khwnai naidi. Tamo? Miktwng phalnani. Miktwng phalnani? Tamo kobor dang khe? Moni kaisa jesa khe phano nang nungya. Je tongmani abono focus khai khe di. Tamo hamya sakha ba ang rang phainani kaisa lama nangna bwle. Ei wngkha, norok tamo oro chirikhoi kok salai to. Akon tho, himsi di, tam khaina oro lokai lokai. He nini kagos, obo chini kormo lekha. Oi bondhu, biyang thang naisa? Iko interview pai nogo thang tongmani ta. Nwng khai biyang thang naimani? Iko haino kisa nokhormani ta selo wngkha ba, nok rogo. Tamo gari kwtal rwna hwr? Aw, mo actually pre-birthday ni gift manma se baba rimani. Are nini birthday bwla na? Uff, bahai khe aswk pok kha. Nwng pokjak tongkha tei obo hai rong se. Chakha chakha naithok le. No phadi kading khe? Kali a gana bang himi thang jawana. Kono ya phadi. Thangliya bondhu ikle malai tongkha nokba. Ah, are. Gana o se. Phadi kono ya phadi phadi tong klangan phadi. Phadi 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 kono ya phadi. Uff, nwng bai bo paile liya no. Bondhu, boro interview ri phaiba. Kaisa private company no rimani. Private o? Ari nono kaisa sanamo tongdo. Da interview rima to kaham no hamya ya. Tabuk job manani to onek tough wngwi thangkha. Ari sailab kwrwi kha uskang ni simi, tam uskang je college paiphuru ni simi o job ni bagwi interview khachikmani, oro riwo, uro riwo, vacancy bo kaisa phano khali kwrwi rinai sukha, tam se khaisinai saka di. Khna di bondhu, khainani to kwbangma no lama tongo do. Nwng jekono jaga invest khairi di. Invest khainani aboni bagwi bo rang nang bwle. Uskango bo chwng a khoroknwi rok bai o kokno salai paimani. Business to khai mano, khai mano, nijini khai khe to kaham ya diba. Rang khe borok se mano ka sadi. Invest khainani rang to nango thik no. Hai phano rang kom ni simi bo khai mano do. Nini thani 100 taka rok tong bwle. 100 ni simi chwng 200, 200 ni simi 500, abo hai khe aste aste khe jekono jinis chikon business tongwi hai khe hwnkhe chwng abo hwnkhe easily khe chwng mane twrwk twrwk kasai mano ta. First invest khai rikha hwnkhe abo hwnkhe chwng chini bagwi tough wngwi thango. So abono sao nwng bo aswk bo mane talent kwrwi wngya, obo hai kamo khai mano hinwi kha khaio ta. Ha bujio bondhu ang bo. Hai phano tabuk o 100 ni simi 200, 300, 500 wngnai jat. nok bara rinani, chanani, town o tongnani, oboni bagwi to rang nang tong ble chikon mikon. Hinkhe nogo le bwswk sanjina hino. 12 paikha, college paikha, pori rimang borok bo bwkhanai phurwi tongbaikha. Ang bo kaisa maturity wngmani lachimung tongo, sanrakya buma buphano ang bo ani nijini rang bai kisa misa ri rok pai rwna muchungo. Tam se khainai o. Tabona de bondhu, ang je manmani nono chubawano. Nwng tai bwswk khe help khaisinai chwngno college o? Kaisa xerox khainani, print khainani, project khainani hinkhe nwng bo chuba bwle chwngno. Chana wngthung, nwngna wngthung. Abo kok kwrwi bondhu, karon somoyo ang college rogo phaiya hwnkhe nwng bo ano notes rok rio bwla. Abo belai kheno ang nono hambai maya phuru hai se. Aboni bagwi no. Tei tam nang ba? Abono ta dol ni chubamung ba? Dol tamno hinba? Ani kwrwi phuru nwng chubanai, nini kwrwi phuru ang chubanai. Abo se bwle kotor kok, he da? Are job mankha khe ulo suri, suna muchung khai. Suna muchung eke ta sudi. Ulo mayang thangkhe? Maya khe bo ta sudi tei tamsa. Nangya. Nwng hai dol kaham manani kwpal kaham no nango hai se. Ako birthday sini amtwi kok rok. Happy birthday, bondhu. Thank you so much, hambai. Uff, kolomani, kolomani, omo songwi ba. Hai, tamo aswk mokha sa nwng khe? Oi, tamo ang kok sama khwnaya de? Hai. Khwnao. Hain tension tabuk. Tini koi tarik tongkha saimaya da nwng? Tamo tension wngjao kha? Tini koi tarik tongkha, nok bara rwna nangya de ba? Rang le kwrwi. Yang masong bo kainani, haino kainani phra phra call khaibai tongo. Abo tension wngya de ba hinkhe? Hai, nwng se bujiya, nini ma baba ba nini bagwi kaham no nainai ta, borok hamya bo nainai sa. Bui khe yang chakri se nutuk tongo, borok khe yang chwla se nutuk lai tongo. Hinkhe nwng khe nogo kaham khe bujiri sai maya diba? Saka, tei bwswk sanani ang khe. Do ako no kok rok bad di gadi, tho mai chai gra na, aswk lengma lengsa phaimani. Nwng tini kisa ano jora rimani bai kosto phano wngkha na? Wngya. Abono mane jora kesa ni tini ang logi rikha. So, belai kheno khakchangkha tini hai. Acha, bahai ma tong nwng tini ang phai? Kaham no. Abono. Actually, malaya baluk khana. Wow, ang bo jora rogwi maliya, nono sahor phuru nwng bo busy wngkha ba. Exam khaina ba. Tobon tini chwng borok komo phano malai laikha, belai khusi ni khobor ta. Acha, tam sana muchung? Order khe. Acha, cold drinks nang man na? Nang. Dakhon ang order rina do. Waiter! Excuse me, waiter! Hai, bondhu songsi bwlasa. Ei sir, tamo nang sadi? Bondhu nwng bohrok sini sabo? Nwng to saimano graduation complete ni pore ang koita jagao job ni bagwi khachikka. Maliya hwnkhe oro kaisa vacancy nugo hwnkhe ba oro no khai tongra kha ta. Nini a status bai amtwi samung no mwchango. Acha, bondhu, tongbai na khe? Bondhu, tam sanani, iya. Nang ano saro tamo, please. Nang bai ang je relationship bai je bondhu tongmani, bondhu tongnai bondhu bai. Aw, hai phano tabuk tang duty bwla. Sir, ma'am, obo ani responsibility tongo. Acha, kaham tongna bwle? Kaham. Acha, kok rida? Sandwich nang bwle? Sandwich, available mana. Duita di. Bo. 5 minute nasingwi do, sir. Ma'am. Kaisa nang sani jao kha bondhu. Bondhu hindi. Ako, ako. Do. Okay. Are sweet, nwng tang atwi rok hini sai thung. Nijini sinijak borok rokno. Ang tam hamya kok saka ba. Borok no nukha bini status. Bo borok hin borok. Khwnadi, borokno ek khai nukdi. Bujikha da, soman baksa khai nukdi. Obo hai tangdi, nwng tini ang bai sok paio, puila bar. Nwng omo hai khe nukha hwnkhe tamo wngnai? Bo bo chaya wansuknai bwle sweet. Bujili nwng ani kok bujikha da? Ha? Bujikha da? Oh. Tamo aswk lerkha sa Rihan. Kolom sukha. Cold drink nwngna muchung kha. Iko nai AC bo choliya. Kisa kom bo rijak tongdi. Sweet kisa bwthak gari do. Haya na. No, sobai bondo. Tei kono nangkhe sari do. Do. Kok ri. Sweet na di do. Tini relax wngkha na? Oh. Ma tamo AC kam khaya re sir bongmo. Sido. Wana kha. Jadi hai. Ang khuluk na da? Ang khuluk na? Wah. Hello. Oh, rang rok bo kwrwi bile. Do hai phano khailaiya no ta jono kisa riwi phano bole chwngno help rok khaima ba. Sabo call khai? O Akash se khwna Rihan ni birthday bla. Oh, ang pok tong ble. Obono jono kisa swk rang rwlai, bono surprise rwlainai hinmani ta. Rang rok bo kwrwi jora ba. Ati khe pa ma rwlainai ble. Akon i chwng phainai. Do, do. Tonikha. Akon tam le rwlaina ba. Kisa misa rang khaklai phano. Rima to riya. Hai phano o jono kisa rang khaklai phano cake rok pai bini nogo thangwi surprise rwlaiya no ta. Bole chwngno help rok khaima ba. Da akon khe abono chanai. I. Nini birthday se hinkhe cake buka sa. Aho, phai tong bwle iko first paikha cake twi tong. Cake. Hello. Paikha, rasidi ba. Oh, tongori, tongori, kisa dolo no khobor ri tong, buji di. Tano mom phrang na ba? Hello, dori phai de bondo. Tale di do. Do, do. Nwng sabono phai din sa? Oh, ani bondo Akash no hwnmani ta. Nwng tangkhe borokno invite khai? Are, bari bondo bwle, tam bujiya nwng. Eish, dad nwng ano, ani mind kharap ta khai di, ang birthday khaina muchungya, suja kok. Buji kha da, sweet, buji kha da nwng, ano mood off ta khai di. Nukha. Oh, iko sabai gabla. Happy birthday, Rehan Bondo. Thank you so much, thank you. Thank you so much for coming. Belai khe hambai phaima bagwi. Manya ble. Chini bagwi chikon sa do. Nwng to saiman na. Kokri, chini je kokri. Mansak. Obono chini. Kokri bondo kokri. Belang thangya de kisa. Tamo, oh, ya, ya. Oh, okay. Kaham khe nini achaima sal. Aw, aw. Bisi brum no phai tong do. Aw, aw. Bondo kokri. Hingke sweet mom, momo khaisi dita. Tang asle lai khaba. Borok si ble. Tam jani samung ko bwrwi rok ba. Makeup, makeup. Okay, kokri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Boa. Happy birthday to you. Nangliya bwle kaisa khe nang ha bwle nangliya tong sto. Na, nangliya na? Abono. Acha, nang mono bo khai bong omo khai ribai di do. Hingke ang kisa yak susi nai ta. Nang kisa asuk lai di. স্যার, আপনি যেন কইছিলেন ওই ক্লিনারের কথা, তো তারা আইছে। রাখো। ঠিক আছে, স্যার। স্যার, তারা আইছে। নাম কি? মাধবী রুক্মিণী। আচ্ছা, আগে কি করতা? আচ্ছা, এই পড়াশোনা জানো তো? সিভি জমা দিছো? হ্যাঁ। আচ্ছা, ও পুলক, তোমার সিনিয়র, পুলক সব বুঝিয়ে দিব, পুলক সব ইয়ে করে দাও। ওকে, ঠিক আছে? স্যার, ঠিক আছে। ঠিক আছে, ঠিক করে কাজ করো। ঠিক আছে, স্যার। যাও। এই টেবিলটি পরিষ্কার করতে হবে, আর আরেকজন এদিকে ক্লিনিং করতে হবে, ঠিক আছে? এগুলো সবটি তোমার এক্ষুনি করতে লাগবে, ঠিক আছে? কিতা দিয়া পরিষ্কার করবো? আছে, এখানে সবই আছে। এদিও করো, ভালো করে করো, তারপরে এটি করবে, ঠিক আছে? ভালো করে করতে হবে, ঠিক আছে? এখন তো নতুন, তারপরে এটিও কিন্তু করতে হবে, ঠিক আছে? Aswk no sana rwng hino, chwngkhe huimaya de ba kaham khe? এগুলা, এই দেখো, ভালো করে কিন্তু করতে হবে, ঠিক আছে? এগুলা, এগুলা, এসব কি? ভালো করে করো, ঠিক আছে? করো। ঠিক আছে, তোমরা ভালো করে পরিষ্কার করে, আমি এখানে আছি, ঠিক আছে? ওকে, তোমরা করো। Uff, o rang ajinani bo kosto no to. Tabuk da saiman, abo slai mwkhwtwng phalkhe taisa aram wngano. O mwkhwtwng phalna khe bo rang mankha mungsa, abo slai abono hudi. Samung kotor chikon hinwi lachina kwrwi. Kubui lama twi himwi sakni kolomtwi khibiwi rang aji mana bai se kok. Bui tamo kok sa, khunju ta kaidi. Bwkha riwi samung khaikhe salsa ya salsa nwng success wngnai.